ಉಡುಪಿದಾಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತುಪ್ಪು ಮಲ್ಪೆ ಕಲ್ಮಾಡಿ ಬಬ್ಬರಿಯ ಪಾದೆ ಉಂಟು ಬಬ್ಬರಿಯ ಪಾದದ ಮಿತ್ಯಾನ ಉಂಟುದೆ ವ್ಯೂ ತೂಲಿ ಮಹತಿ ಅಯ್ಯೋ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಅಯ್ಯೋ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಮನಸ್ವಿ ಕಾರ್ವಿ ಯೇ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಮಹತಿ ಹೂ ಇಸ್ ದಿಸ್ ಓ ಜ್ಯೇಷ್ಠ ಸುಹಿತ್ yes this is our Kaustubh ಮಾತರಿಗಳ ಸೊಲ್ಮೇಲೆ ಯಾನ ನಿಕ್ಲೇನ ಮೊಕೆದ ಪ್ರಿಯಾಂಕಾ ಸಂತೋಷ್ ವೆಲ್ಕಮ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಮೈ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ತುಡರದ ಬೊಲ್ಪು ಇನಿ ಯಾನ್ ಟೀಚ್ ಮಲ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಶಾಲೆ ಅಸಗೋಡು ಸಿದ್ದಪ್ಪ ಗೌಡ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೀಡಿಯಂ ಸ್ಕೂಲ್ ಕಲ್ಮಾಡಿ ಒಂದು ಓಲುಂಡು ಪಂಡ ಮಲ್ಪೆ ನಿಗಲೆ ಉಡುಪಿದಾಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತುಪ್ಪು ಮಲ್ಪೆ ಕಲ್ಮಾಡಿ ಬಬ್ಬರಿಯ ಪಾದೆ ಉಂಟು ಬಬ್ಬರಿಯ ಪಾದದ ಮಿತ್ಯಾನ ಉಂಟುದೆ ವ್ಯೂ ತೂಲಿ ನಿಗಲು ಮುಲ್ಪನೆ ಪಾದದ ಬರೀಟೆ ಎಂಕನ ಶಾಲೆ ಉಪ್ಪು ನಲ್ಪತ್ತೊಲೆ ಬೊಲ್ದು ಕಲರ್ದೊಂಜಿ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ತೋಜೊಂದುಂಡತೆ ಅವೇ ಎಂಕಲ್ನ ಅಜೆಮ್ಸ್ ಕಲ್ಮಾಡಿ ಪಂಡ ಅಸಗೋಡು ಸಿದ್ದಪ್ಪ ಗೌಡ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆ ಕಲ್ಮಾಡಿ ಮುಲ್ಪ ಇನಿತ ದಿನ ಸುರುತ್ತ ದಿನದ ಶಾಲೆ ಶುರುವಾತಡು ಬಕೊಂಜಿ ವಿಶೇಷತೆ ದಾದಂದು ಪನ್ನಡ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆ ಶುರುವಾದ 3 ವರ್ಷ ಕರೆಡು ಉಂದಿತ್ತೆ 4ನೇ ವರ್ಷ ರನ್ನಿಂಗ್ ಉಂಡು ಆಯ್ಡ್ ಬಕ್ಕ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆ ಶುರುವಾಪಿನ ಸಮಯಡೆ ಯಾನ್ಲ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆಗೆ ಜಾಯಿನ್ ಆತೆ ಅಪ್ಪಗ LKG ಪಸ ದಿನ 5ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಮುಟ್ಟ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆ ಇಡ್ತಂಡು ಆಯ್ಡ್ ಬಕ್ಕ ಫಸ್ಟ್ಗೆ ಯಾನ್ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆಗೆ ಸೇರ್ನಾಗ 2ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ದ ಕ್ಲಾಸ್ ಟೀಚರ್ ಅದು ಯಾನು ಜಾಯಿನ್ ಆದಿತ್ತೆ ಆಯ್ಡ್ದು ಬಕ್ಕ 3ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ಗೆ ನಾನು ಬೇತೆ ಕ್ಲಾಸ್ಗೆ ಪಾಡಿಯರ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಇಯರ್ ಆಯ್ಡಕ್ಕ 3rd ಇಯರ್ ಕೂಡ ಅಗುಲೆ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಯಾನು ಫಸ್ಟ್ ಜಾಯಿನ್ ಅವನ ಗೇರ್ ಜೋಕುಲಿತ್ತಿರ್ತಾರೆ ಅಗಲೆಗೆ ಕ್ಲಾಸ್ ಟೀಚರ್ ಆಯ ಪೋಯ್ ವರ್ಷ ಈ ವರ್ಷ ಕೂಡ ಪಿರ ಯಾನ್ ಅವೇ ಜೋಕುಲೆಗ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಟೀಚರ್ ಆದ ಜಾಯಿನ್ ಆತೆ ಇತ್ತ ಯಾನು 5th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಟೀಚರ್ ಆದ ಜಾಯಿನ್ ಆತೆ ಯಾನ್ ಮ್ಯಾಥ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ಇಂಗ್ಲೀಷಿನ ಕಲ್ಪ ಒಂದುಲೆ ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆಡ್ ಇನಿ ಸುರುತ ದಿನ ಜೋಕುಲು ಮಸ್ತ್ ಎಕ್ಸೈಟ್ಮೆಂಟ್ ಆದುಪ್ಪುವೆರು ಈ ಒಂಜಿ ಶಾಲೆಗೆ ಬರ್ರೆಗ್ ಪಂಡ ರಜಾ ಮತ್ತು ಅಗಲಿಗೆ ಸಾಕಾದುಪ್ಪುಂಡು ಒಂಜಿ 2 ತಿಂಗಳದ ರಜೆ ಸಾಕಾದುಪ್ಪುಂಡು ಶಾಲೆಗೆ ಬರ್ಕ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ನಗಳ ಸಿಕ್ಕಕ್ಕೆ ಬಂದು ಖುಷಿ ಟುಪ್ಪುವೆರು ಅಂಚ ಇನಿ ಪೂರ ಜೋಕುಲ ಶಾಲೆಗೆ ಬರೋಂದುಲ್ಲೇರು ಬೊಕೊಂಜಿ ದಾದಂದು ಪಂಡ ಎಂಕನ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಸರ್ ಒಂಜಿ ವೀಡಿಯೋ ಕಾಡ ಪುಡ್ದಿತ್ತಾರೆ ಆ ವೀಡಿಯೋ ಏನಿತ್ತು ಪನ್ನಡ ಒಂಜಿ ಗೇಮ್ ಆಕ್ಟಿವಿಟಿ ಇದಲ್ಲಕ್ಕ ಟೀಚರ್ ಇಂಚ ಕುಲ್ದುಪ್ಪೇರು ತಿರ್ಗಿದು ಜೋಕುಲು ಪಿರಿಯಡ್ ಬರ್ಪೇರು ಪಂಡ ಅರ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ದ ಜೋಕುಲು ಪಿರಿಯಡ್ ಬರ್ತದೆ ಏನಡಲ್ಲ ಪಾತೇನು ಹಾಯ್ ಮ್ಯಾಮ್ ಗುಡ್ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಮ್ಯಾಮ್ ಅಂಚ ಟೀಚರ್ ಅಗಲಿನ ತೂವಂದೇನೆ ಏರು ಪಂಡದವು ಪುದರ್ ಅಗನ ಪುದರನ್ನು ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಲ್ಪನ ಒಂಜಿ ಆಕ್ಟಿವಿಟಿ ಆ ಆಕ್ಟಿವಿಟಿನಿ ಇನಿ ಎನ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ದ ಜೋಕುಲಿನೊಟ್ಟಿಗೂ ಯಾನು ಗೊಬ್ಬುದು ತೋಜ ಒಂದುಲೆ ನಿಕಲಿಗೆ ಇಷ್ಟಪುಣಂದೇನಿದೆ ತೂಲೆ ನಾಗಶ್ರೀ ಎಸ್ ಮನ್ವಿತಾ ಯೇ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ Mahati? Ayyo. Once again? Ayyo, Lahari. You're talking, you see, Lahari is not talking with me properly, right? Talking with others properly. Okay. No worries. We'll see. Huh? Again? This is boy or girl? Shh. Huh? Again? Ayyo. Again, last. Disha? No. Manvita? Ayyo, then who? Oh, see, Manasvi Nagaraj also not talking properly. That's why ma'am could not recognize. Alva? Yes? How's Alva? Okay, next. Huh? This is Manasvi Karvi. Yay! Next. Huh? Hi, ma'am. Once again? Hi. Again? Hi. Boy or girl? Rishika? Yay! This is Sanvi. Yes? Sanvi, no, yes. Good morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. Ansha? Who? Girl, once again. Shh. Good morning, ma'am. Again? Good morning, ma'am. Pavani. Oh, last year only she joined, but I recognized. Good morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. This is who, man? Again? Good morning, ma'am. Girl, this is girl. No, I have no idea. Who? Oh, see, Ajnashi also not talking with teachers. Okay, next.
Say. Good morning, ma'am. This voice I know. Tanushri. Yes. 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 Ah. Good morning, ma'am. Loudly. Good morning, ma'am. Mahati. Again. Good morning, ma'am. This voice I know. Again. Good morning, ma'am. Disha. Yay! Okay. Ah. Hi, ma'am. Huh? Hi, ma'am. This voice I know. Kritika. Once again, wait. Once again. Tell. Hi, ma'am. Ayyo. Whose voice this one? Bhavana. Oh, Bhavana. You are also not talking with teachers properly. Yes. Good morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. This voice also I know, but that name is not coming. Who is that? Again? Good morning, ma'am. This is girl. Who is not there? No, I cannot. Oh, Unnati. Okay. Huh? Good morning, ma'am. Kritika. Yes. Ah, okay. Hi, ma'am. This is Mahati. Okay. Finished? Good morning, ma'am. Again? Good morning, ma'am. Ayya. Girl only. Who is this? Yes, tell me who is this? Oh. Yes. Now boys. Okay. All girls go there. Go that side. See, that's why. Talk with teachers. Speak. You have to speak. Say. Huh? Ayya. Once again. Boys are not talking only with me, huh? Say. Huh? Gagan? Who is this? Oh, Jeshta. I am very sorry. I'll go that side. Go. Good morning, ma'am. This voice I know. Ansh. Yes. Ansh. Shh. Huh? Good morning, ma'am. Huh? Good morning. Akshay. Yay. Good morning, ma'am. Shubham. Yay. Last year only joined he. Good morning, ma'am. Suhit. Yes. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. This voice I know. Again. Good morning, ma'am. Lavin. Yay. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. No. Hey, don't laugh. Good morning, ma'am. Hey, which voice? Hey, Rishabh. Then who is this? Sampreet. Oh my God, Sampreet. Once again. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. No. Rishabh. Ayo, Rishabh. Teacher. morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. This voice I know. Once again. Good morning, ma'am. This voice I know, but name is not coming. Once again. Good morning, ma'am. Prashubh. Yay. Okay. Good morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. Gagan. Yay. Once again. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. No. Tejas. Oh, Tejas. Good morning, ma'am. This is Himanshu. Good morning, ma'am. Once again. Good morning, ma'am. Hey, don't laugh. Don't. Shh. Good morning, ma'am. This is our Kaustubh. Okay. Good morning, ma'am. Loudly. Good morning, ma'am. Hey, this voice I know. Once again. Good morning, ma'am. You tell something else. Hi, ma'am. Who is this? Oh, shit. Okay. Good morning, ma'am. Huh? Good morning, ma'am. Voice all similar. Once again. Good morning, ma'am. This voice I know. Chandan. Yay, Chandan. Yes. Good morning, ma'am. This is Nandan. Unique voice is. Okay. Good morning, ma'am. This is Prashib not. Once again. Good morning, ma'am.
ಆಯುಷ್ ಏ ಓಕೆ ತುಯ್ಯರಿ ಈ ಒಂಜಿ ಗೇಮ್ ಯಾನ್ ಮಸ್ತ್ ಜೋಕುಲ್ನ ವಾಯ್ಸ್ನ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಲ್ಪೆರೆ ಆಜಿ ರೆಕಗ್ನೈಸ್ ಮಲ್ಪೆರೆ ಹೆಂಗೆ ಕಾಯ್ಜಿ ಏನಕ್ಕೆ ಮಂಡ ಜೋಕುಲ್ನ ವಾಯ್ಸ್ ಪೂರ ಒಂಜೇ ಲೆಕ್ಕಕ್ಕೆ ಏನೊಂದಿತ್ತು ಹೆಂಗೆ ಮಸ್ತ್ ಬೇಜಾರಂಡು ಪಾಪ ಜೋಕುಲೆಗ್ಲ ಬೇಜಾರಂಡು ತೋಜೋಡು ಮಲ್ಲೆಜ್ಜಿ ಐಕೆ ಬಂದ್ಪಿನಿ ಟೀಚರ್ನಗಳ್ದ ನಿಕುಲು ಫ್ರೀ ಟೈಮ್ ಇಡು ಜಾಸ್ತಿ ಪಾತೆರಡು ಅಪ್ಪಾಗ ಟೀಚರ್ಸ್ನಗಲೆಗ್ ನಿಕಲೇನ ವಾಯ್ಸ್ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಬೇಗ ಮಲ್ಪೇರು ಬೊಕೊಂಜಿದಾದಂದು ಪಂಡ ಇಂಚಿನ ಗೇಮ್ನು ನಿಗನ ಶಾಲೆ ಇಡ್ಲ ಗೊಬ್ಬುಲೆ ಐಡ್ ಪಕ್ಕ ಈ ಒಂಜಿ ವಿಡಿಯೋ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮಲ್ಪೆರೆಗೆ ಹಿಂಗೆ ಪರ್ಮಿಷನ್ ಕೊರ್ಪೆರೆ ಜಗೋತೆಜಿ ಪರ್ಮಿಷನ್ ಸಿಕ್ಕಂಡ ಯಾನು ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಈ ಒಂಜಿ ವಿಡಿಯೋನ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮಲ್ಪೆ ಅಂತ ಪನೊಂದು ಈ ಒಂಜಿ ವಿಡಿಯೋ ನಾನು ಇಡೀಗೆ ಏನು ಮಲ್ತೋದಿಲ್ಲ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಪ್ರಿಯಾಂಕಾ ಸಂತೋಷ್ ಸೈನಿಂಗ್ ಆಫ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಬಾಯ್ ಬಾಯ್.